Dolores Festival 2026. Begin fitness at young age. Daytoy tinpakita dagiti learners manipod sa nga pulo ket dua a pagadalan iti ili ti Dolores, kas paset ti panangrambak ti kaldawan ti panagpiesta ti ili, nga adaan tema rambak ti progreso ken balaygi. Saan a typical a dance ground demo tinpakita dagiti learners? Ngem ket di may nga healthy, informative ken physical workout activity. Manipod warm-up stretching, aerobic exercise, balance exercise, kan strength exercise, anay kumpas, kanagiti cardio music, o sara dagiti pom-poms ken hula hoops. All-out support met dagiti manursuro ken dagiti parents. Da kayo magtutubo kaya nagbasbasa, tinaranyag nga sakbayan nyo ket para met lang da kayo. The showcase is an avenue to develop the potentials of these young learners. Indeed, this is a manifestation of the creativity and resourcefulness of our teachers. So, saludo sa mga teachers natin. Imunan iti daytoy, indaulwan nagiti opisyal ti LGU Dolores ti Grande Aparada. Ang nakipartisiparan, nagiti na dumang empleyado manipod lokal ken national agencies, asosasyon, grupo ken dagiti umili. Iti piyesta, ket sa enlay nga panagragsak, no di ket panagyaman tayo lantang ken apo na marswa, karag iti parabor nga ipapainang itinaldaw-aldaw kada tayo. Ken pagyamanan tayo pay ti kanayon nga panarabay ti patron tayo, Nuestra Señora de los Dolores. Let us continue with our commitment of unity, cooperation, and camaraderie in this celebration. Alaen tayo dahito yagundaway nga agyaman ket ni Apo na marswa. Ket magtaginayon kuma tinabuslon ang bendisyon na kadatayo amin. Kastamet, apabarwen tayo latat panagkaykaysa tayo, iti amin aganwat ken plano tayo, iti masakbayan. Tapno agtoltoloy ti progreso ti ili a Dolores. Ni Apo Diyos, ti umuna nga, pagdawatan tayo, tasapay ko nga. Tadeto'y nga panagpiesta tayo, kang kanayon ko nga padandanon tayo. Ken, gunam-gunam ni Apo Mayor, Apo, sakbay nga imayak dito'y. Timbaga na sapay ko nga, ta naragsak, amin ato ka Dolores. Ito yung panagpiesta. Bigbigen ti DILG at ipanagkaykaysa ken panagtitinulong dagiti umili ken dagiti opisyal ti barangay ken ili ti tulbek ti panagprogreso. Isimbolo na ti gagar team care ken ayatyo nga mapatalinaen ti culture of good local governance iti ili tayo at Dolores. Agtultuloy ko maapo ti reglayo. Agtultuloy ko da kayo instrumento ti panagdoas iti ili tayo babaen kadigit trabaho nga inkay aramiden. At dapay na isagana nga attendance raffle para kadagiti umili. Tirambak iti ili ket mangipakita ti panagyaman da iti patron da gapo iti awanan sarday a panang tarabay ken grasya para ti sububukel a komunidad. Jessica Boreta, Balitang Solid No.